Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita lanjut lagi yuk. Kita masak ayam ini bikin tahu berontak sendal apa ya, bunga pisang ya, jantung pisang, daun pepaya. Yuk, mulai ya guys. Daun pepaya sama jantung pisang. Ini ya guys, ini aku lagi goreng tahu berontak. Nggak pernah gosong kayak kemarin ya. Cabai guys ya, ini aku nggak